bahai tongwai na rok jotono kaham korno tongbai na ble ke an seke to motamuti no kaham ang na ani ke tui ko choli drop ta hino ke pula nong no nakar sano tani bagai hingke অনেক দিন পরে আং তিনি ভিডিও খাই দङ आंनि फन bo गरै togla आंनि फन bo गरै dongfano kok saiman drop se pura screen bangga sura angjak phone gere shuano ang naibidi omo bo baijak kepala angjak pura baijak ani phone kok saiman dra mama bui call khai gang gai ke busuk minute ne pore ang call matisa doi bo call rong maya log bo doi khulung maya bui ni call bo rong maya kaisa number sina gang ke koi gonda na no to glana disturb khaisuka pengi sana to sari ko sala ke iko nasinga bate kisa khalogai nasingai phone kam nasiwan manso to mani ke dinini video asat no ongnai ke teruk ambo video khlai dawi tongnai norok bai malai firi tongnai kok salai firi tongnai norok bo choyati ani video no nai tongdi ke jodi tini ani o video no ketal nai tong hakaba pula nai tong hakaba subscribe like khlai ready ta isha tinini asam nongnai jotno tata malai finai next video ta